Babelok jalan dari duku Kalimamani gadang waron manggua mabe pasianan putih hari sadang patang-patang kiro-kiro di pukul 5 oh tuanai Rasunda elo udah joy itu dah kami bapuju bapak tangi babuai lalu bagamakan pado bajoa jalan kandung elok lah racun udah gia nah anjui denai di tanang pado menyeso kandung juai iya oh lalai oi cali ala de te baya inyola mendapat serba 5 cie surang oh awak ba pulo malam kini bekonya buku ya nawak kapulang iya dawaknya buku ini dia terima pasan untung denai sabana malang awak ibarat dangau di tengah sawah kok indah bana dia unik kandang ikiak gadilungoy andengai olah alai di USA dengarkan minai malang awak menembak lain di pidia tape-tape badi malatui 2 kali burung tabang sangkokanai dicari arah tampe jatuh kiranya burung di gagam merang patati awak jadi doi anai
besar bati golim anta di mana duduknya kini dibaca urang konamba dua murabana sandora saki iyo maipin dari Bagdadal Siri Jedawat USA kan kedua lagu dipapanjang menumpang kabinet jaya lagu terbebak kate sabut lagu dikot tolong gelek pantunyo laluk bagaluk di buku TV ya cium banta duo kepalo abang dadal abang dadal jo abang iwan biarlah kami badendang bagurau hawa la badendang hawa basamu bakanda ala disabui badendang hawa sadona dape babiala kami balagu dan adek tuan samalamku duduk lama mak dinang tanang jawa jodake laba turui dia dia sada bakanda larami urang mancandia bagurau semalam kini dah kamar ambil asal duang jawa jodake lai tiba ayama ai abang dadal jebang iwan dangaran pasan manga ai disabui untuang badan ambo di tahun pemulo patokanyui di tahun 96 di sini nambo baru-baru cie banta dua kapalo di sini tando kasih sayang kok kini apu kadisabui awak gae anak lawanya nesurang lalu dalam bilia surang baraluang di mangko tipi janyo gae babini juai andeng oi lari isang ai abang dadal bang anaknya kasih tujuan ke resort tapi kini lain tak pulo tak kama pulo badoan kok iyo lain nasibmu jua kami antaran bersama-sama di sini abang sama dia moi andeng oi abang dadal oi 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 Bala buka jilbab ibu bu siapa nyuruh sama bukanya mangko ada buka condong jilbab akapaluannya jadi buahnya tak pakai saluang diranang atau kok kamu jadi condong MC madi
dari USA asal dari Lubang Dadal kate ka Baliat cuman dawan batanyo ka Bagekaya la sebuah luko na lamo tu Baliat luku nan lamo ala cegak Bang Dadang luku nan baru lah tiba pulang kok Abang Dadang tu calon nambah anak ba adek akson kiro lai kan cocok maksud orang kampung suala tumatai oi pariaman bapa gajira ama ira bapa gajalu buluan biak pamara ladang baisi lado muda papara ubi tapi jalan pakai pidaman dia dan indah angin bakus bakisa dan tahu tak bielo pataru tarang pado mengicu tahu juo iswa nanjina manang ruang manoi abang adalah bapasan lu Bang Dadal ka Bang Wan Sotagoka kok lah karya luko na lamo Bang Dadal ambuh na kaya bab dari kaya nan lambo iya nak sabo iya nak abo mangko meminta pendapat ke baki makson luku na lamo lah mulai karyang Bang Dadal baniai kamau beknya kalau begitu abang ketuan secoki orang padang ganti yang semua janti abaduh andai lari sang ayeuna Sabana suci bujang makana taurega kami nama samu nama patata jupatiti nama ibarai nasapu tangan kolaweno sesangka ketek dapat padahan Kujari nai bulia papui pelurikan yang dapat di Bali di mana saja aragono indah doma kalau dilipe seganggaman makan tampenya indah banyak garundang Sabalung kasih kadiurai
kibana abi-abi mabuk di dalam angan-angan gamang barasu kabajawe jatuh barasu kabatanai penyampang badan ilupannya lajale kanduang kau benyo dilangi bana tanpa nawa bube di kanduang dinantian dinalain tanamu ajega iyo makasih. Yalah tuan rumah kita tinggalkan ke lagu pelayaran lagu rusuh patut dibuatkan kojo.